Guavira pytã. Guavira pytã péva ja'u hi'akue, alimento. Jaipuru hoguekue, tye rasy, tye ha principalmente to'ysã umíape. Tye rasy vai ñamoirũ yvapu'ũ rogue, ñamoĩ hendive naranjahái rogue ha péva pya'e oipe'a pévape mba'asy vai. También este, este, nosotros le decimos typychahũ. Este se utiliza también como medicinal, la, la parte de la hoja, raíz y todo. La parte de la hoja es utilizable como eh, problema de caída de cabello. Se utiliza también este igual como, como este en problema de frialdad o inflamación. A veces este, cuando uno tiene herida, por ejemplo, eh, se puede utilizar así, sacando la hoja, machacar así, ¿verdad? En caso de que uno tenga accidente por corte, bien así, este, se pone por, la, eh, por el corte, ¿verdad? Y este puede atajar la sangre. Entonces también es utilizable así de manera inmediata, eh, primero auxilio en caso de accidente. Eso es naranjahái. Péva ojejapo chugui hetaiterei mba'e ojeipuru to'ysã umívape ojeipuru hoguekue. Ikatu ojejapo chugui baño de vapor, kuña umíva iproblema hi'ag̃ui imemby hag̃ua umíva péva ojeipuru ojapo baño de vapor chugui avei. Hoguekuégui oñeguenohẽ esencia hykuere ja'u oĩrõ cualquier problema ñande rete umívape tuguy vai umíva ja'ukuaa uno, dos, tres semanas. Ha ja'u avei problema de presión, presión alta umívape g̃uarã. Hi'akue rykuere ja'u upéva omboguejýve presión alta avei. Ha upéi okolabora avei este kava'ikuéra umíva nde ipoty jave oñealimenta avei hese ha'ekuéra hína. Ha jaipuru hi'akue rykuere avei jaipuru a veces hu'u umívape ojejapo chugui chochóka he'i chupe hi'akue oñembichy tatápe, oñemoĩ juky reheve, hu'u vai umíva ha'e okontrola avei hína péva. Hapokue jaipuru upéva ojeipuru pohã ro'ysãramo ha principalmente persona alcoholizado-pe con más razón iporãve ha ojeipuru avei fumadores-pe o pitadakuéra ijahy'o umíva iproblema péva ojeipuru hapokue hína péva. Péa tuja tymy'ã he'i chupe ore ñe'ẽme péa. Tuja tymy'ã he'i chupe ikandukandupa péa, ojogua péape. Entonces upévagui tuja tymy'ã he'i péape. Kua pohã avei, kua jaipuru avei hu'úpe, ojeipuru este problema de pamadura umíape, ojeipuru avei hoguekue péa. Ojejoso hoguekue ha ñamoĩ ñane tyma umía hasyhápe y ro'ysã reheve. Ha oñemoĩ juky hendive avei ha ojeipuru avei este tye umíape ojeipuru avei péva. Péa ha'e la piña ka'aguy peteĩ variedad piña'i michĩ la hi'a pero ha'e he'ẽ ndatuichaiete voi peichamínte hi'a pero he'ẽ péa. Oaguanta sequía, ama puku lo mímonte avei.